ครับคุณผู้ชมครับนี่คือช่วงที่ 2 ของรายการเรานะครับกับ Movie Guru Spotlight ครับสัปดาห์นี้นะครับเรามีหนังระดับออสการ์มาแนะนำกันกับเรื่อง Birdman ครับเป็นหนังที่อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าตอนนี้เราออกอากาศอยู่คืนวันอาทิตย์ครับผมเช้าวันจันทร์เนี่ยละปอเราก็จะเริ่มรู้กันละว่าไมเคิลคีตันนั่นจะเข้าโผดารานำชายยอดเยี่ยมในการชิงออสการ์ครั้งนี้หรือไม่แล้วไม่ได้แค่รางวัลเดียวนะถูกต้องหลายสาขามากนะครับสำหรับก็ต้องมาลุ้นกันกับ Birdman เนี่ยแต่เคยได้ยินมาว่า Birdman ใช้ทุนไม่สูงแต่ได้นักแสดงระดับแถวหน้าเนี่ยเยอะมากใช่พี่ว่ามันเป็นจรรยาบรรณของความเป็นมืออาชีพของนักแสดงทุกคนไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติใดสัญชาติอะไรเนี่ยว่าบางครั้งการที่เราเล่นหนังตลาดมันจะต้องมีการพักช่วงในการเปลี่ยนอิริยาบถของเรามาเล่นหนังที่เรียกว่านอกกระแสหรือหนังดราม่าที่เป็นการฝึกปรือความเป็นนักแสดงของเราออกมาฝีมือใช่บางคนก็ไปเล่นละครเวทีเห็นไหมทำอะไรเก่าๆซ้ำๆมันก็น่าเบื่อแล้วตัวเองก็จะมันจะดูแบบดิ้งถอยลงถูกต้องยกตัวอย่างในหนังเรื่อง Birdman มีเจ้าอ้วนที่ก่อเรื่องใน The Hangover แซคเกอร์ฟินิคิสจำได้ไหมโอ้โหจอมปวดนี่ปวดมากซึ่งค่าตัวแพงมากวันนี้จากผลสำเร็จหนังเรื่อง Hangover ก็โอ้โหใช่ครับไม่ธรรมดาเอ็ดเวิร์ดนอร์ตันที่เล่นในมนุษย์ยักษ์เขียวเนี่ย The Hulk Incredible Hulk เอ็ดเวิร์ดนอร์ตันยังมีนามิวัตส์แล้วก็นางเอกคนนี้เราเอ่ยชื่อเธอมากมายทีเดียววันนี้เอมมาสโตนพี่ยังนี่ไล่ชื่อมาขนาดนี้ผมว่าสตูดิโอไม่มีปัญญาจ่ายเงินคนนี้ได้ฮะไม่มีแต่ว่าทุกคนมาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพราะเห็นแก่บารมีของผู้กำกับคนนี้แล้วอยากจะเล่นบทอย่างเงี้ยวันนี้คือบทที่พวกเขาอยากเล่นผมต้องขอบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยใช้ทุนไม่สูงและนักแสดงเนี่ยก็แถวหน้าของออสการ์ทั้งนั้นและโปรดักชันการทำงานนี่น่าสนใจมากไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมถึงได้ชิงออสการ์ถึง9 สาขาเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีสกู๊ปเด็ดๆของภาพยนตร์เรื่องนี้ให้คุณผู้ชมได้ชมในช่วง Movie Guru Spotlight ครับช่วง Movie Guru Spotlight สนับสนุนโดยกล้องวงจรปิดวาตาชิ This film, there's a meta-reality that is speaking all the time, kind of a exploration of our own things and almost like a therapy. You wrote this adaptation? I did, yeah. And you're directing and starring in your adaptation. That's ambitious. The way I decided to do this film, it was very difficult. Our perfect dream actor is not going to knock on that door and go, hey fellas, when do I start, you know? Essentially, we are making a play within a play within the film. You were really good, Cabral. The challenge was I wanted the people really feel what he was feeling. You were a movie star, remember? Let's make a comeback. You're Birdman. My intention was always to have the audience experience the film through the eyes of Regan Thompson. We're creating a real environment for the actors with incredibly long takes. I like that poster. Each of the cast did the most amazing job and supported Alejandro on his vision all the way through. And Alejandro knew exactly what he wanted to do and how he wanted it to flow. Maybe a little slow. Just a little bit. And then not to mention we have Chivo, an Academy Award-winning cinematographer who's just kind of genius. From the beginning, Alejandro and Chivo's design is this one-take approach where you're led on this journey from the first scene all the way through to the end. The way I wanted to approach was from upside down. Every film for me, it's different one. And this time was the extreme side of that. Sorry, can't talk. Late. Music. You okay, man? The level of difficulty for not only the actors, but everyone involved, lighting, the props, everything has to hit its cue. Every day was one scene. And all the actors were petrified constantly. You have to be completely present and alive in every moment. You had a career, Dad, before the third comic book movie. It's like being on a tightrope without the net. It has to work. It's all joined. I think that alone is such an interesting way of telling a story. You've got everything interconnected by this seamless transfer visually from one moment to the next. It puts the baton in an actor's hand. You're becoming a trending topic. I think the ego is always looking for some things that not necessarily will fulfill you as a human being.
this is the battle that this character is going through. It's just to recognize what has been his priorities and where this ego has been leading him all his life. This is the theater. And you don't get to come in here and pretend you can write, direct, and act in your own propaganda piece without coming through me first. The city and Broadway is a character in and of itself in the film. Having come up in New York theater, I was impressed with how they caught the little nuances of that life. We shot in a real theater. The story takes place there. Well, I think the St. James just add a lot of reality to it. I hope that it helped. And the movie, he makes fun of everybody, hits everybody. People who are movie stars get it. Have some self-respect, please. The actors get it. Why do you act like a dick all the time? Critics get it. You risk nothing. It's funny I missed my last 2 periods. because it reflects life in such a real way. Are you sure it's mine? What? It's an exploration of ourselves. Why don't I have any self-respect? You're an actress, honey. I've never seen anything like this, and I mean it literally. The way in which they tell this story, it's fascinating to sit and watch. Not having editing possibilities really make you think many times what you are doing. There's a continuous point of view with no end. I wanted the audience to be navigating in the labyrinth of what he is going through. This is where you belong. Above them all. Who was this guy? He used to be Birdman.